Anoqaphela abazingeli benyamazane, lezo nyosi ayithintwa. Anoqaphela abazingeli benyamazane, lezo nyosi ayithintwa. Anoqaphela abazingeli benyamazane, lezo nyosi ayithintwa. Ngiyanthiphisa ayithintwa, ngiyanitshela ayithintwa. Thiwa kwakhala indoda endala, uyakhaliswa weqhude entatha kusokomfazi wayo. Thiwa kwakhala indoda endala, yakhaliswa weqhude entatha kusokomfazi wayo. Phela nyamaza ukhala kanjani, ayiwokhala kamnandi umalokho nje. Inganyamaza ukhala kanjani, yayiwokhala kamnandi umalokho nje. Ngiyanthiphisa ithintwa, ngiyanitshela ithintwa. Thiwa kwakhala indoda endala, yakhaliswa weqhude entatha kusokomfazi wayo. Anoqaphela abazingeli benyamazane, lezo nyosi ayithintwa. Anoqaphela abazingeli be-springbok, lezo nyosi ayithintwa. Ngiyanthiphisa ayithintwa, ngiyanthiphisa ayithintwa. Thiwa kwakhala indoda endala, yakhaliswa weqhude entatha kusokomfazi wayo. Thiwa kwakhala indoda endala, uyakhaliswa weqhude entatha kusokomfazi wayo. Anoqaphela abazingeli, lezo nyosi ayithintwa. Yakhaliswa umfazi wayo, yakhaliswa weqhude entatha kusa, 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 yakhaliswa umfazi wayo. Lasho lakhonye ithwame lishapha kwentaba kulidukumana ngaphongo wadilika imayini kwashunqa indlu ezimnyama zela. Wakhohlwa umkakho ndoda, mkhohlele ekwakheni kanti ukudloma maminithi busukhohliweni mngane wami ukuthi mina nginqaba ketshani inkunzi ede emhlanjini amanye amadoda. Unhlamva zimshayanga kwelasekatlawo ngizaphepha noma uyacishe ngafa lo nyaka odlula ngiyifisi indaba. Mina ngiyinkunzi beyizama ngisho phongolo kwalamathonga namaswazi bezama behluleka omathinda. Ngihlekiswa izigi zalo mthakashana ogidagida enhla komuzi kababa, kodwa ngisho isidala ukugida kwakho ngoba kuzwakala ngonyaka ushaya phansi ukuthi lo mthakathi ugqoke izicathulo ey'shibhile. Zejo, qedela uma ukhumbulile mngani wami. Inkombankombani yakhomba iyahlokoloza ngothi lo mkhonto omunye ugwaza omunye esweni omunye uvikela iso lakhe. Zishe ziyamkhonkotha ubusika nehlobo kodwa zimnoma ukuthi zayomluma pho. Ngumlilo wequbulo eshubuhanguhangu. Phesheya komzinyathi kwakhala amadoda kwakhala abafazi. Ubuxhafuxhafu bodade uphunga lamabhuza anukela umnene uzwale sethumisa kwempongo ikhanda amazinyane esibayeni. Ngithi yobe siso sikaZulu ngiyamxolisela uMabiyela ngalamazwi awakhuluma emva kwesiteji eMabhida, mina ngamxolela same time. Ngiyotshelwa yimi mase ngimla, ngiyonitshela mase ngimla. Okwamanje miyekeni nje kanje, miyekeni nje kanje, miyekeni, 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 miyekeni. Njakayibongi mngani wami, wangizingela ngezinje emahlathini mfowethu ngidleleni. Njakayibongi mngani wami, wangizingela ngezinje emahlathini mfowethu ngidleleni. Intoni le ngadlela yona, ngikukweleta mali, ngikukolota mali, awa ngikukolota mali. Njakayibongi mngani wami, wangizingela ngezinje emahlathini mfowethu ngidleleni. Intoni le ngadlela yona, ngikukolota mali, ngikukolota. Ngingukolota malini ngikukhokhele, ngingukolota malini. Wenja kayibongi mngani wami, wangizingela ngezinje mahlathini mfowethu ngadlelani, shona mfowethu ngadlelani. Wangizingela ngezinje mahlathini mfowethu ngadlelani ngengane. Fire, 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 in the name of Jesus. Ngibuye kanjena kulo nyaka mngani wami, kulo nyaka ngintudule ngosopha abafana bami angivuze ijwala, ngiphila phew phew phew. Oh we madoda, udubula kangaqeda uMangcola ngesilinge esimnyama savele sagqabuka singakanebeli, base behleka abalandeli bomculo. Uyisilima impela mfana wami, uyisilima mfana kaMpungose. Futhi wena lesi sathunywa ugwayiza ngabuya nalutho. Ngcono ngisho lesi sabuya nomquba. Unsumpu. Wena waphotshiswa ngabalandeli ngo-2013 mhla ngifike emculweni bathi, hawu hawu hawu, uqhamukaphi lo mfana othandwa kanje wemadoda? Igcokamelisha, uqhamukaphi? Hey uthwele lo mfana wemadoda. Wayitshela ukuthi kuyathwalwa kuze kube nje. Wagijima ke nayo inkosi yami wayothwala, wathwala ngayo yonke into eyisakhiwo senyoka. Ngikhuluma nje nquma amathulo kuloze ingane. Nquma ijwabu wondla inyoka, nquma ijwabu wondla inyoka. Ngoba nakho ungafuni nje uvume ukuthi ngiyakwehlula ngakho konke. Uzama yonke indlela nkosi yami ungilandalandela. Ngiyakwehlula nje ngeke uze ulunge sidala. Qhubeka nawo amajwabu lawo. Ngoba ubhimbi pho, ubhimbi umemeza. Abhimbe memeza. Uthandabuza kakhulu umfazi wepela, uyakhohlwa ukuthi indoda yomZulu ayiwadla amabele idla umqombothi. Mina ngisikhove esimehla bomba basikhombe egoli kwanto ngaziyaduma kade ababuzange elangeni. Savumbuka phakathi kwazo izikhulu eMoses Mabhida sahlala phezu kwamakhanda ezikhulu ngisho umnumzane Cyril Ramaphosa ngayifakaza leyo ndaba ngoba sasinayo emva kwesiteji. Wajabula inkundla bajabula ngisho amaditshi uqobo. Basukuma bonke abalandeli bomculo bangilandela. Kwazwakala ngephoyisa lempandla limemeza thwele imikhono ekhanda lithi, ayi abantu bengajabulela ngisho uSathane uNkulunkulu wami. Ngoba phela lo muntu kuthiwa akafuneki nje lapha sebemjabulelelani manje. Ngabe sengithi mina awu ubani owethe angifuneki, angithi bekungami kungawe, kungembuzi kungembongolo kungenkomo kungenja kungenyoni, sekushintshephi manje? Awuvume gcwele ngakufasisa umquba, shi. Awuvume diga ngakugezisa ngodaka, shi. Awuvume nsizwa ngakuthwesa idombolo, shi. Hayi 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 hayi, kahle kahle akusekho lutho lapha kwedixa, ngiyaqhothoza nje, ngiyaqhothoza. Hey uphuphile phela wena, hey waze waphupha umuntu wemadoda. Hey angiphathi khona lapha mngani wami, ngakubona ugijima lapha eNkandla. Ugijima eNkandla ugiye emgaqweni nakho uzocishe ushayisa imoto emhlophe itekisi layisha abantu. Hey uphuphile nangumuntu wemadoda, uphuphile ngathi ukheni koka ndagana. Yes yes. Hawu hawu hey madoda, hey. Sekubani futhi lo manje nosehlahla amehlo kanje? Fridge. Fridge. Hey. Hayi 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 hayi. Khuleka nje la ufuna ngikudumise. Khuleka mngani wami, wena waphupha kudala kanye naye umngani wakho lo. Bivukane kudala nje emculweni. Angizukusho lutho kuwe. Ngicela nje ungifakele ubhiya wami lapho, yezwa? Fakela ubhiya wami lapho, iHunters. Mina ngisihlahla somthatha basigawula ngembazo siyahlephuka baphi nje umgodi. Ngithi usungazamike nawe nkukhu matshwele ngoba kochitheka amasenkomo zasekayoni nokoti nakho kuvela amahlazo. Phela mina ngumhlakaza nhlansi kusala amanxiwa bathi basemtekatisa beyi. Malavisto wabanjani? Umshovu enkani wabanenkani madoda ngofela enkani waqhuma nhlamvana ngimfungu ba. Gweleza gwelezile gweleza. Intombi esangoma hambe vulela abasenza umjeqezo ejiju ngezela sikhova kaxaxela similo wazalwa njalo nje kuleyo ndawo aqhubeke kondabekazini. Ngithi ngiyadela mfazi ophesheya komfula ngoba ufuna ukutshalile uvuna amabele. Tabathaba solutho ukhalo bagijime bakhathala bakhihlisa amagwebu baziginqane sebevumile. Wasehleka kancane umhlengemali umfo kaMthembu phansi ondini olumahlikihlikana. Wathi thina mfana sazi ibhoka likade kade umuntu ekhathi lobuye ekhuleni. Noma ngathiwa into ziyefana, uwe inkosi yomaskandi. Uyezwa kusho mina. Wafakaza iminister umfo kaMkhize, wafakaza uMakhasonke umfo kaMbatha. Wayifakaza umfishimfishi umfo kaDlamini phansi emzimkhulu, wathi uyinkinga mfo waphosa kwenyathi kusho mina. Ujayela nosiqunga nensimbi bakhuza ishi. Usiteleka isikhini sabesuthu umxolisi ophongolo bakhuza ishi. Udamane empangeni imbomo wela sophongolo bakhuza ishi. Utikilane ushaya itshitshi umlayishi umfo kaNdlela bakhuza ishi. Bathi yahle inkemba yecokamelisha umashinga esekhunda ukhiswe eqaba kwanongoma bakhuza ishi. Bathi umzwakhe umfo kaButhelezi wamshiya uhalala ehamba ngekhondo khona kwalasempangeni ku-N2 bakhuza ishi. Umthwenyongo udumo udena umfo kaNkosi bakhuza ishi. Wasevala ukhuza umfokazi kalala bathi yashintsha ingura sashintsha isibanga sikamhlola bakhuza ishi. Ngayithatha mina ngayithwishila ngayifaka inozolo wothula noma ungazi umuntu kavinshwa nekhono la. Ubuyaluyalo bembokola bezemnyama eqotha umntana phesheya komfula bathi abafana sihle esibandeni somthakathi. Mina ngumfo waphosa kwenyama ukushishiliza. Isinqela zafuqa ngedolobha. Hlambakala zamabhunu bhula umlilo shumana. Wakhala umntwana ushawa isivalo ucabanga ukuthi ngizofuna lo 5000 wami angikweleta wona kanti cha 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 ngeke ufune isidala. Ngiyazi impela ukuthi awukho wona. Kodwa uma ulokhu uqhubeka nokweyisa mfana wami, ngizongena neyivalo lapha ebuya futhi ngingasadle inkobe zamuntu ngifike ngiqukule izinja ezimbili. Ngibone ukuthi uzozingela ngani. Phume kuwe. Ubugunqugunqu into kaNkulunkulu noSathane iyekeni leyo msebenzi yaqala emazulwini ngeke nisayibona sidala. Ngalishaya idixa phakathi endlini zomsakazo ngaligezisa ngodaka. Ngalihlaba ngofonile ovutha isikhomo. Kwavele kwacacela lonke izwe ukuthi nalezi ntonjwana nkosi yamachoma ngazo ezomkhonkotela. Kusuke kungavotiwe. Hawu yeyi wemgodi awuze ngapha angihlebelele angihlebelele. Uhlula ngisho usunenyoka mngani wami. Kanti injani lento yakho usuyi-satanist? Uhlula kunjalo. Ayikho lento yakho. Hey phela bayabahluka abangani bakho labo oshoto omakhulu khanda labo hamba bahlizisa imbuzi emzini yabantu maqede ngabaweli lutho. Gida nabo phekwe ithuna. Hey ngoba uyabaxhaphaza abacula abaphuphe njengawe. Awayihlaba ngakhumbula umngani wami madoda icala kaselithi indlala uyinkinga. Iphuma kwaZulu emdletsheni isigodla ngiqhatha khona mbhele. Sibala ngoDisemba lapho sesithi basoba sitakiwa shilo demede. Anoqaphela bazingeli benyamazane lezo nyosi ayithintwa. Anoqaphela bazingeli benyamazane lezo nyosi ayithintwa. Anoqaphela bazingeli benyamazane lezo nyosi ayithintwa. Ngiyanthiphisa ayithintwa. Ngiyanitshela ayithintwa. Thiwa kwakhala indoda endala uyakhaliswa weqhude entatha kuso komfazi wayo. Thiwa kwakhala indoda endala yakhaliswa weqhude entatha kuso komfazi wayo. Phela nyamaza ukhala kanjani? Hayi wokhala kamnandi umalokho nje. Inganyamaza ukhala kanjani? Hayi wokhala kamnandi umalokho nje. Ngiyanthiphisa ithintwa, ngiyanitshela ithintwa. Thiwa kwakhala indoda endala yakhaliswa weqhude entatha kuso komfazi wayo. Phela bazingiyela benyamazana lezonyosa ithindwa. Anoqaphela bazingiyela ibe Springbok lezonyosa ithindwa. Ngiyantiphisa ithindwa, ngiyantiphisa ithindwa. Tiwa kwakhala indoda endala, yakhaliswa weqhude ndatha kusomfazi wayo. Tiwa kwakhala indoda endala, uyakhaliswa weqhude ndatha kusomfazi wayo. Anoqaphela bazingiyela lezonyosa ithindwa. Yakhaliswa weqhude ndatha kusa, yakhaliswa umfazi wayo. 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 Lasho lakhonye ichome lishapha kwentaba kulidukumbana ngabhonga wadilika emayini kwashunqa indlu ezimnyama zela. Wagodla umkakho ndoda mgodlele ekwakheni kanti ukudloma ngamaminithi kusukhohliweni mngane wami ukuthi mina nginqaba ketshani inkunzi ede namhlanje namanye amadoda. Unhlamba zimshayanga kwelasekatlawo ngisaphepha noma uyacishe ngafa lo nyaka odlula ngiyifisi indaba. Mina ngiyinkunzi kayizama ngisho phongolo kwalamatshongana amaswazi bezama behluleka omathinda. Ngihlekiswa izigi zalo mthakashana ogidagida enhla komuzi kababa kodwa ngisho isidala ukugida kwakho ngoba kuzwakala ngonyaka ushaya phansi ukuthi lo mthakathi ugqoke iy'cathulo ey'shibhile. Zejo, qedela uma ukhumbulile mngani wami. Inkombankombani yakhomba iyahlokoloza ngothi lo mkhonto omunye ugwaza omunye esweni omunye uvikela iso lakhe. Zishe ziyamkhonkotha ubusika nehlobo kodwa zimncoma ukuthi zayomluma pho. Ngumlilo wequbulo eshubuhanguhangu. Phesheya komzinyathi kwakhala amadoda kwakhala abafazi. Uchafuchafu wodade uphunga lamabhuza anukela umnene uzwale sethumisa kwempongo ikhanda amazinyane esibayeni. Ngithi yobe siso sikaZulu ngiyamxolisela uMabiyela ngalamazwi awakhuluma emva kwesiteji eMabhida mina ngamxolela same time. Ngiyotshelwa yimi mase ngimla, ngiyonitshela mase ngimla. Okwamanje miyekeni nje kanje, miyekeni nje kanje, miyekeni, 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 miyekeni. Njakayibongi mngani wami, wangizingela ngezinje emahlathini mfowethu ngidleleni. Njakayibongi mngani wami, wangizingela ngezinje emahlathini mfowethu ngidleleni. Intoni le ngakudlela yona? Ngikukweleta mali, ngikukolota mali, awa ngikukolota mali. Njakayibongi mngani wami, wangizingela ngezinje emahlathini mfowethu ngidleleni. Intoni le ngakudlela yona? Ngikukolota malini, ngikukolota malini, ngikukhokhele, ngikukolota malini. Njakayibongi mngani wami, wangizingela ngezinje emahlathini mfowethu ngakudlelani. Shona mfowethu ngakudlelani, wangizingela ngezinje emahlathini mfowethu ngakudlelani lengane. Fire, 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 in the name of Jesus. Ngibuye kanjena kulo nyaka mngani wami. Kulo nyaka ngintudula ngosopha abafana bami, angivuze ijwala, ngiphila pyu pyu pyu. Owe madoda, udubula wangaqeda uMangcola ngesilinge esimnyama, savele saqabuka singakanebeli, base behleka abalandeli bomkhulu. Hey, uyisilima impela mfana wami. Hey, uyisilima mfana kaMpungose. Futhi wena lesi sathi unyukhwa ayizange nalutho. Ngcono ngisho lesi sabuya nomquba. Unsumpu. Wena wakhohliswa ngabalandeli ngo-2013 mhla ngifike emculweni bathi hawu hawu hawu, uqhamukaphi lo mfana othandwa kanje wemadoda? Igcokama elisha. Uqhamukaphi? Hey, uthwele lo mfana wemadoda. Wayitshela ukuthi kuyathwalwa kuze kube nje. Wagijima-ke nawe nkosi yami wayothwala, wathwala ngayo yonke into eyisakhiwo senyoka. Ngikhuluma nje nquma amathulo zey'ngane. Nquma ijwabu wondla inyoka, nquma ijwabu wondla inyoka. Ngoba nakho ungafuni nje ukuvuma ukuthi ngiyakwehlula ngakho konke. Uzama ngayo yonke indlela nkosi yami ukungilandalandela. Ngiyakwehlula nje, ngeke uze ulunge sidala. Qhubeka nawo amajwabu lawo. Ngoba ubhimbi kho, ubhimbi umemeza. Abhimbe memeza. Uthandabuza kakhulu umfazi wepeli, uyakhohlwa ukuthi indoda yomzulu ayiwadla amabele, idla umqombothi. Mina ngisikhove esimehla bomvu, abasikhombe egoli kwanto ngaziyaduma kade ababuzanga elangeni. Savumbuka phakathi kwazo iy'khulu eMoses Mabhida, sahlala phezu kwamakhanda ey'khulu, ngisho umnumzane Cyril Ramaphosa ngayifakaza leyo ndaba ngoba sasinayo emva kwesiteji. Wajabula inkundla, kwajabula ngisho amadintshi uqobo. Basukuma bonke abalandeli bomculo bangilandela. Kwazwakala ngephoyisa lempandla limemeza thwele imikhono ekhanda lithi ayi, abantu bengajabulela ngisho usathane uNkulunkulu wami. Ngoba phela lo muntu kuthiwa akafuneki nje lapha, sebemjabulelelani manje? Ngabe sengithi mina awu, ubani owethe angifuneki? Angithi bekungami kungawe, kungembuzi, kungembongolo, kungenkomo, kungenja, kungenyoni. Sekushintshephi manje? Awuvume gcwele ngakufasisa umquba. Shi. Awuvume diqa ngakugezisa ngodaka. Shi. Awuvume nsizwa ngakuthwesa idombolo. Shi. Hayi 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 hayi. Kahle kahle angisekho lutho lapha kwediqa, ngiyakhothoza nje, ngiyakhothoza. Hey, uphuphile phela wena, hey, waze waphupha umuntu wemadoda. Hey, angiphathi khona lapha mngane wami, ngakubona ugijima lapha eNkandla. Gijima eNkandla ugiye emgaqweni nakho uzocishe ushayisa imoto emhlophe, itekisi layisha abantu. Hey, uphuphile nangumuntu wemadoda, uphuphile ngathi ukheni ikhoka ndagana. Yes. Hawu hawu, hey madoda, hey. Sekubani futhi lo manje nosehlahla amehlo kanje? Fridge. Fridge. Hey. Hayi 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 hayi. Khululeka nje wena, ufuna ngikudumise. Khululeka mngani wami, wena waphupha kudala kanye naye umngani wakho lo. Uyivukane kudala nje emculweni. Angizukusho lutho kuwe. Ngicela nje ungifakele ubhiya wami lapho, yezwa? Fakela ubhiya wami lapho, iHunters. Mina ngisihlahla somthatha, basigawula ngembazo ziyahlephuka baphi nje umgodi. Ngithi usungazamike nawe nkukhu matshwele, ngoba kochitheka amasenkomo zasekhaya nokoti nanko kuvela amahlazo. Phela mina ngumhlakaza nhlansi, kusala amanxiwa bathi basemtekatisa bethi malavisto wabanjani. Umshovu enkani wabanenkani madoda, ngofela enkani yoqhuma nhlamvana ngimfungu ba. Khweleza khwelezile khweleza ntombi sengoma, hambe vulela abasemzini. Umjeqezo ejiji ngesela sikhova kaxaxele similo wadlula kanjalo nje kulowo ndawo aqhubeke kondla bekazizwe. Ngithi ngiyadiyela mfazi ophesheya komfula ngoba ufuna ukutshalile uvuna amabele. Thabathaba soluntu ukhalo bagijime bakhathala bakhihlisa amahwebo baziginqane sebevumile. Wasehleka kancane umhlengemali umfo kaMthembu phansi ondini nomahlikihlikane. Wathi thina mfana sazibhoka kade kade umuntu ekhathi lokuye ekhuleni. Noma ngathiwa into ziyefana, uwu inkosi yomaskandi. Yezwa kusho mina. Wafakaza iminister umfo kaMkhize, wafakaza uMakhasonke umfo kaMbatha. Wayifakaza umfishimfishi umfo kaDlamini phansi emzimkhulu, wathi uyinkinga mfo waphosa kwenyathi kusho mina. Ujwayela nosiqunga nensimbi bakhuza ishi. Usiteleka isikhini sabesuthu umxolisi ophongolo bakhuza ishi. Udamane empangeni imbomo wela sophongolo bakhuza ishi. Utikilane ushaya itshitshi umlayishi umfo kaNdlela bakhuza ishi. Bathi yahla inkemba yecokamelisha umashinga esekhunda ukhiswe iqaba kwanongoma bakhuza ishi. Bathi umzwakhe umfo kaButhelezi wamshiya uhalala ehamba ngekhondo khona kwalasempangeni ku-N2 bakhuza ishi. Umuntu wenyongo udumo udena umfo kaNkosi bakhuza ishi. Wasevala ukhuza umfokazi kalala bathi yashintsha ingura sashintsha isibane sikamhlola bakhuza ishi. Ngayithatha mina ngayithwishila ngayifaka inozelo wothula noma ungazi umuntu kavinshwa nekhono la. Ubuyala uyalke mbokola benezimnyama eqotha umntana phesheya ngomfula bathi abafana sihle esibandeni somthakathi. Mina ngumfo waphosa kwenyama ukushishiliza. Isimuletha nguqe ngedolopha. Hlambakala zamabhunu ugula umlilo shumanga. Wakhala umntwana ushawa isivalo ucabanga ukuthi uzofuna lo 5000 wami angikweleta wona, kanti cha cha cha, ngeke ufune isidala. Ngiyazi impela ukuthi awukho wona. Kodwa uma ulokhu uqhubeka nokweyisa mfana wami, ngizongena neyivalo lapha ebuya futhi ngingasadle enkobe zamuntu, ngifike ngiqukule izinja ey'mbili, ngibone ukuthi uzozingela ngayo. Phume kuwe. Ubugunqugunqu into kaNkulunkulu noSathane, iyekeni leyo mseko yaqala emazwini, ngeke nisayibona sidala. Ngalishaya idixa phakathi endlini zomsakazo, ngaligezisa ngodaka, ngalihlaba ngofonile ovuthayo isikolo, kwavele kwacacela lonke izwe ukuthi nalezi ntonjwana nkosi yamachoma ngazo ezomkhonkotela kusuke kungavotiwe. Hawu yeyi wemgodi, awuze ngapha angihlebelele, angihlebelele. Uhlula ngisho usunenyoka mngani wami. Kanti injani lento yakho, usuyi-satanist? Uhlula kunjalo, ayikho lento yakho. Hey phela bayabahluka abangani bakho labo oshoto omakhulu khanda labo hamba bahlizisa imbuzi emzini yabantu maqede ngabaweli lutho. Gida nabo phekwe ithuna. Hey ngoba uyabaxhaphaza abacula abaphuphe njengawe. Awehlaba ngakhumbula umngani wami madoda icala kaselithi indlala uyinkinga. Iphuma kwaZulu emdletshana isigodla ngiqhatha khona mbhele. Sibala ngoDisemba lapho sesithi basoba sitakiwa shila demede. Izitayela zezinja lezilolozisa, akufanele ubone bengenze.